awˬ shuˉ teˇ shuˉ tiˉ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve logo chaw kaˬ lo dawˆ keu ve awˬ hk'aw lo te a laˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh bon yehˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawˉ yehˬ k'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ ကော်မတီ ဆုံးဖြတ်ချက် ကော်မတီ dawˇ leh jehˬ cheˆ taˍ ve hk'a shuˍ g'a vuiˬ heuˆ tuˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o vuiˬ a k'oˆ k'o teˇ awˬ maˇ heˆ hk'e le piˇ laˇ k'oˆ k'o, mui a ve ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ gaˇ jaˇ ve le a laˇ ngaˬ. Chi pa taw g'a vuiˬ tuˬ ve mehˍ. Yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ law tehꞈ taˇ dawˇ a laˇ. Chi hk'awꞈ awˬ pon G'uiˬsha gu laˇ ve laꞈ shawˍ aˉ poꞈ lehˬ teˇ hk'oˆ g'a ve tehꞈ, veuꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw leh 24 nyi oˇ teˇ nyi pehˬ laˇ k'o ngaˬ laꞈ shawˍ kaꞈ haꞈ yuˬ cawˇ ve aˉ poꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ cawˇ k'o shoˍ shaˍ jaˇ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw mawˇ awˬ moˍ hkawˉ yehˬ hk'a k'a g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le 60 hk'oˆ te a laˇ ve mehˍ. 60 hk'oˆ te a laˇ ve pa taw leh heuˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, heuˆ g'a ve veuꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le, bon yehˬ hpehˇ k'o mawˇ awˬ yehˬ lonˉ awˬ hawˉ lo ngaˬ geh lo caˇ laˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ca yuˬ laˇ sheˍ. Veuꞈ kaꞈ veuꞈ nyi leh awˬ hk'e hawˬ ve size htaꞈ ca yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ meh kaꞈ piˇ a laˇ sheˍ. Hpu awˬ hk'awꞈ nawˉ piˇ a laˇ kaꞈ hpehꞈ aw. Oˇ hk'e ca ca a hkuˆ yeˇ piˇ laˇ ve mehˍ. 24 nyi k'o teˇ pawˆ tiˉ veuꞈ la, teˇ pawˆ tiˉ chawꞈ te leh hkawˉ yehˬ k'a tuˬ awˬ pon chi hk'e gu a laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ nu teˇ maˬ awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ leh December ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'e ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Sunday school henˇ ve chi teˇ shiˉ jehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ hoˆ ve awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ shiˉ, cuˇ yiˍ hoˆ ve geh teˇ geh shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve kaꞈ teˇ hkui jehˇ piˇ a tehꞈ chi hk'e leh jehˬ daꞈ aˉ taˆ ve hk'a shuˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, lehˬ chi teˇ aꞈ pa g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'a zehˬ g'a te tuˬ sheˍ ve yoˬ. Lehˬ nyi ma hui awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ cawˬ sheˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh pyawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh g'a piˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ laˇ ve mehˍ, laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawˍ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Caˇ liꞈ teˇ pehˍ ve laˇ pa pa. Ngaˬ ve oˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui uˉ caˬ daꞈ yehˇ leh dawˬ nanˇ seˍ ve yehˬ k'a, nyiˇ maˬ teˇ maˬ uˉ caˬ suhˉ dawˬ muˉ laˬ ve bawˬ hkoˆ lo chehˇ ve le. Bawˬ hkoˆ g'a hui lo chehˇ ve uˉ caˬ suhˉ dawˬ muˉ laˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˇ shiˍ laꞈ shawˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ meh piˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, piˇ taˍ ve awˬ meh geh teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, pfuhˇ laˇ leh g'uˇ suhˍ lo tawˆ la sheˍ le. Awˉ lawˉ peu teˇ yehˬ chaw uˉ caˬ daꞈ yehˇ leh dawˬ nanˇ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ miˇ Deˍsiˍlaˆ meh piˇ a ve tehꞈ g'a shiˍ ve le. Yaˇ miˇ ehˉ aꞈ Deˍsiˍlaˆ tehꞈ meh piˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ uˉ caˬ suhˉ dawˬ muˉ laˬ bawˬ hkoˆ g'a hui lo chehˇ ve le. Yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve a lu diˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ, yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ chi maw maw G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ taˍ ve yaꞈ nyi g'a haꞈ yuˬ peuˬ. Yaˇ miˇ ehˉ ve awˬ meh htaꞈ Naˍ lawˉ bon tehꞈ awˬ meh piˇ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ cawˬ g'uˇ suhˍ la laˇ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hpfuhˇ teh le tehꞈ k'oˆ ve nyi a naˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 76 awˬ hk'aw lo, Yaˇ ehˉ-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Lehˬ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ i ve awˬ yanˇ te leh a shaꞈ teꞈ leh uiˍ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ ve chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ g'a. Awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ shiˍ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma kaꞈ maˇ shiˍ, awˬ pfuhˍ awˬ pi kaꞈ maˇ shiˍ. A shu shiˍ le k'o G'uiˬsha te teˇ shiˍ ve. Zaˍhkaˍriˆ leh Eˇliˇsaˍbehˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve laꞈ shawˍ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ la tuˬ le k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ehˉ Deˍsiˍlaˆ leh yaˇ miˇ ehˉ Naˍ lawˉ bon nyiˇ g'aˇ kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ miˇ ehˉ Deˍsiˍlaˆ leh yaˇ miˇ ehˉ Naˍ lawˉ bon nyiˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve geh teˇ geh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve teˇ nyi k'o G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh ha pa teˇ maˬ biˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw lo yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi uiˍ la daꞈ la heh la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yehˇ g'a ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ miˇ ehˉ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ chi teˇ hkui bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, nawˬ te teh taˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ bon g'aw chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ law. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi yehˬ k'a taˍ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, teˇ yehˬ le le teˇ bvuhꞈ le le awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a ha lehˬ tuˬ, yehˬ k'a pyawˬ sha tuˬ, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ, yehˬ k'a yeˬ tuˬ, yehˬ k'a awˬ bon maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ-a ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hpawˇ lo coˇ caˇ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ te laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ bon shiˉ maˇ chaweh awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi a shaꞈ cawˬ ve yaˇ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, yehˬ k'a nyiˇ yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Caꞈ daꞈ yehˇ leh awˬ hk'e dawˬ naˉ shehˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ lu diˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui dawˇ cawˇ ve awˬ meh Deˍsiˍlaˆ tehꞈ awˬ meh k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ ehˉ Deˍsiˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ ti awˬ meh htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ tawˇ taˍ laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ha pa teˇ maˬ biˇ leh bon k'aw jaw lo shiˍ laˬ ve teˇ yanˇ te leh, teˇ hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ, 10 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ehˉ Deˍsiˍlaˆ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ e cuˇ htaꞈ g'a dawˬ ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw hk'aˇ uiˍ la piˇ, shiˍ la puiˉ la piˇ. Awˬ pa awˬ kui lo hpehꞈ la puiˉ ve naˬ beuˬ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ leh, nawˬ hk'aw lo haꞈ lu diˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ ehˉ Deˍsiˍlaˆ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ba hui lo chehˇ ve nawˬ yaˇ paˍ oˉ caˬ suhˉ leh dawˬ mvuhˇ laˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, yehˬ k'a taˍ la ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi mawˬ mawˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi haꞈ lu diˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw g'a haꞈ yuˬ peuˬ. Paw la ve teˇ nyi a te leh yaꞈ nyi ha pa teˇ maˬ biˇ la peuˬ leh, yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ bon yehˬ lo shiˍ laˬ ve geh teˇ geh, yawˇ ve awˬ meh awˬ chi awˬ meh htaꞈ kaꞈ na lawˉ bon tehꞈ yawˇ ve awˬ pi haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo meh piˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha htawˇ yaˇ miˇ ehˉ na lawˉ bon htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ htawˇ taˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo, uiˍ la piˇ, daꞈ la piˇ, shiˍ la puiˉ la piˇ. Oˉ k'oˍ taˍ leh hkui naw meuˇ hk'a gaˬ uiˍ keunˍ uiˍ cawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ uiˍ daꞈ piˇ. Leuˉ leh kaꞈ teˇ nyi k'o, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ leh, awˬ puˍ awˬ pi haꞈ ve aꞈ kehˉ, awˬ pa awˬ e haꞈ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ ehˉ na lawˉ bon awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a lonˉ chi nyiˇ maˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yehˬ k'a tanˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ehˉ Deˍsiˍlaˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ehˉ na lawˉ bon ve awˬ ceuˬ awˬ meh geh teˇ geh, yawˇ ve awˬ pa e ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'e ngaˬ hui laˬ tuˬ ve 25 nyi le, Christmas awˬ nyi, a suh teˇ shiˉ kaꞈ teˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ tawˇ piˍ taˍ ve yoˬ. 25 nyi choˬ kaˬ lo teˇ shiˉ le shiˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˇ bon lawˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ a laˇ k'o ngaˬ hui hti caˇ hti dawˬ ve cawˬ ve le, oˇ paˇ hpaw lo chi k'awꞈ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui kuˬ piˇ paˇ piˇ gaˇ ve kuiˬ chaw kehˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpeˇ saˍ te teh taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hpeˇ saˍ awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Tuˉ raˍ nuˆ awˬ hawˉ lo chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ htuˇ geh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca yuˬ laˇ sheˍ le. Yuˬ a leh awˬ hk'e a shu yawˇ caˇ daꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kuˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. kuˬ piˇ ve hk'e le awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ la tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Laꞈ shu yawˇ hkehˉ chaw k'o yawˇ hk'a dehꞈ chi hk'e te leh lawˬ haꞈ leh laˬ law k'o hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ piˇ hk'a dehꞈ ehˉ hkanˍ piˇ leh, haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Laˬ tuˬ ve 25 nyi ve awˬ yanˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh taˍ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teh taˍ ve mawˇ htoꞈ leh k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ g'aw k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, teˇ geh tu sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˇ ve 4 ka naˉ 10 sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'aˬ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ mawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ hkui ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Meuˇ kuiˬ lo baˬ chehˇ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ g'a kaꞈ, ngaˬ shaˍ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve. G'awˇ daꞈ ve teˇ haˉ htaˇ, chaw yaˇ zuhˆ chehˇ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ gu tawˆ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. bon piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve, ha lehˬ ve, awˬ nyi hk'aw, awˬ nyi hk'aw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh hk'e, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve mawˬ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ pon taˇ piˇ shaˍ. Jawˇmawˇ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ, paw la peuˬ, nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Ha lehˬ ve, ha lehˬ ve, awˬ nyi hk'aw, awˬ nyi hk'aw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baˬ 410, naˍ baˬ 410, awˬ lawn lonˉ htaiˍ hk'awꞈ ve Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ ve 3, kaˉ naˉ 14 te leh 21 hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 410, awˬ lawn lonˉ htaiˍ hk'awꞈ ve, heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ vuiˬ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ chiˇ taˆ-e ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiˍ awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ haiˬ htaꞈ te ve chaw lehˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ nyi bawˬ leh, yawˇ te ve teˇ hpaˍ maˇ g'a tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo yawˇ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw lehˬ, yawˇ te ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh te ve tehꞈ tawˆ la tuˬ, awˬ g'euˆ geh yawˇ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ laˬ taˍ ve taˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 6, kaˉ naˉ 2 te leh 3. Nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve yoˬ. Anˇ htaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baˬ nyiˇ a hk'aw chi htaꞈ teˇ geh tuꞈ k'a chiˇ mvuh leh taˇ tuˬ teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh k'aw chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Haꞈ pehnˇ gaˇ paˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon peu laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'a teˇ nyi teˇ g'aˇ le le g'awˬ yuˬ chehˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ le le piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui nawˬ ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ htaꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw co daꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon, a hkaw anˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw kaˬ lo hpawnˬ hpoˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hkui paˇ jiˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi ve k'awꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawnˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ kuiˬ kaˉ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ laꞈ shawnˍ chi ceh maˇ heˆ leh, teˇ chi pun teˇ chi pun hpehꞈ ve nawˬ ve mawˇ jeˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Christmas awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh tuˇ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ geh aꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ leuˉ taˍ ve Liꞈ hpu taw leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ hpfuhˇ 1061 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Miˉhkaˍ liꞈ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 4 leh 5 hpehꞈ ve yoˬ. Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 4 leh 5 hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 1061 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, Behˍlehˍhehnˍ hk'aw jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ, yaˇ paˍ oˇ ve tawˆ la ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha geh g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ gawˇ leh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ gawˇ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma peˍ pa leh hk'aˬ ma haiˬ htawˇ, hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hawˉ lo ngaˬ hui hiˇ hiˇ naˇ naˇ shaꞈ g'a te ve, chehˇ sha cawˬ sha ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a ve, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon ca k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ te laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ tiˉ lawˬ tehꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. 2024 hk'awꞈ January ha pa teˇ nyi a te leh, December ha pa ve yaꞈ nyi awˇ shiˉ teˇ shiˉ 22 nyi hk'a te, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai ponˬ laˬ g'a ve le naˉ tehꞈ ngaˬ hui ca dawˇ nyi a nyi k'o, dawˇ heuˬ tuˬ yoˬ. Chi suhˉ nehˬ ceh law, awˬ yanˇ peuˬ vaiˇ jaˇ law tehꞈ kaꞈ ca dawˇ keu tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hawˇ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi prophet Miˉhkaˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma ma haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve, nawˬ lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, miˬguiˬ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ laˇ shuˍ laˇ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu na-e taˍ ve, suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ taˍ ve leh, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo, chi taw taw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ ve, hk'a tawˍ lehˇ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ha pa 11 maˬ leh hk'awꞈ nawˉ 1 ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ma 11 maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ dawˇ nyi ve, g'a k'awꞈ ha lehˬ chehˇ ve, g'a k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, ponˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ nawˬ te laˇ taˍ ve hk'aˬ ma ma cawˬ ve, awˬ bon biˇ sheˆ jaˇ ve, lawꞈ chehˇ ve, k'awˉ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve cawˬ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve December ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ htawˇ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ, haꞈ shaˉ la awˬ bon na laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve bon yehˬ, nawˬ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˇ laˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ a ciˉ a k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn geh teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ taˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ nyi awˬ haˉ chi ma ma G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ tehꞈ, paw nyi paw haˉ g'a haꞈ yuˬ leh g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, suhˍ nawˬ hk'aˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caꞈ heh dawˬ na uiˍ tehˆ ve yaˇ miˇ, yaˇ miˇ na lawˉ ve 12 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pon bon chiˇ mvuh yoˬ. Yaˇ miˇ na lawˉ 12 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e hk'aˬ ma haꞈ leh hk'aˬ ma hkeuꞈ leh hk'aˬ ma ca caꞈ ca taw leh cuˇ yiˍ piˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh yawˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve 13 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ htawˇ, nawˬ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ laˇ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh ha lehˬ ve paw nyi kaꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaˇ miˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon, 12 hk'awꞈ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi Shiˉloꞈ teˇ lo chehˇ ve a pi dawˬ stehˉ laˬ yi yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw leh yaꞈ nyi 77 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve law. 77 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ ponˬ g'a ve, te yuˬ g'a ve awˬ nyi maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ. Co zuhˬ miˇ zuhˬ ve a shaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaiˍ piˇ lawˇ piˇ taˍ peuˬ. Ponˬ laˬ ve 77 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw ceh tiˉ ponˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Naˬ ve awˬ yanˇ htaˇ naˬ leh hkehˇ la na-e la taˉ peuˬ. Aˉ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ leh aˉ hk'aw lo g'aˇ g'a jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, online htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ yawˇ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ chehˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ a pi dawˬ stehˉ laˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ caˇ leh G'uiˬsha nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Yawˇ geh teˇ geh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve yawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ laiˉ puˍ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o leh na ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, a pi dehˉ na e dawˬ stehˉ laˬ yi ve paw nyi paw haˉ 77 hk'awꞈ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve yoˬ. 77 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh 78 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Shiˉloꞈ shehˆ lo chehˇ ve a pi dawˬ jiˉ le yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo ceh tiˉ 74 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve law. 74 hk'awꞈ biˇ ve yaꞈ nyi December ha pa 22 nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, hk'aˇ htaˇ kaꞈ yawˇ ve paw nyi paw haˉ yoˬ law tehꞈ yawˇ awˬ bon dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. A pi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ piˇ sheˍ. Caˇ mehˍ dawˬ hkui ve awˬ bon awˬ shinˉ geh teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ hpehꞈ piˇ lawˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ piˇ leh, 74 hk'awꞈ yaꞈ nyi biˇ ve awˬ yanˇ te leh laˬ tuˬ ve neˇ hk'awꞈ 22 nyi, 75 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, a pi dawˬ jiˉ le laˇ laˇ e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ pehˇ laꞈ sheh che leh, uˉ peunˍ shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh awˬ bon naˉ piˇ-oˆ. Yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a taˍ kuiˬ bon kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a kuiˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naˉ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, mawˬ tawˍ shehˍ kehˬ g'a htiꞈ heuˆ ve awˬ lawn htaꞈ te leh, shinˉ awˬ lonˉ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a hpeꞈ ve, g'a tawˇ keu ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na shehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve ga piˇ taˍ ve pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve dawˇ haꞈ dawˇ teuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ ha suh ve aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ponˬ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ awˬ to teˇ hkoˇ naˬ ve awˬ lawn te leh, maˇ chehˇ sha ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ sheˍ. Yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ law k'o kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui awˬ to teˇ hkoˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve law k'o kaꞈ, a ciˉ ha k'aˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la piˇ ve geh teˇ geh chehˇ sha cawˬ sha leh, hkeh laˬ na-e la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, a pi dawˬ na shehˇ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve nawˬ teˇ geh chehˇ leh yawˇ geh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naˉ piˇ, dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chaw kaˬ lo gaˬ la ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ha pa chi teˇ maˬ gaˬ laˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ nyi ma awˬ to yehˬ k'a a shaꞈ teꞈ kuiˬ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Teˇ yehˬ le le teˇ yehˬ le le ve awˬ ci awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha tawˇ taˍ laˇ leh, teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ la ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui paˍ maˇ lo oˇ suh lo k'ai lawˬ oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te taˇ peuˬ. Bon hkawˇ hk'a dehꞈ awˬ yaw sheˍ taˇ peuˬ. Hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˇ peuˬ. Htaiˍ miˬ law teˇ caˉ gaˬ laˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ htuˉ awˬ htuˉ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ hui laꞈ sheh hk'aw lo dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ pehˬ piˇ taˇ peuˬ. Caˍ piˇ taw piˇ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ vaꞈ teˇ chi hkeh hpaˆ htaꞈ vuiˬ ve awˬ hk'aw lo caˍ piˇ taˇ peuˬ. Hkawꞈ shiˍ hkawꞈ shehˆ awˬ chiˇ awˬ htaꞈ taˍ leh yawˇ hui awˬ pon dawˇ nyi leh gu piˇ taˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ te puiˉ ve chi hk'e ceh ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ k'o, maˍ piˇ sheˆ piˇ taˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ sheˍ taˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, uiˍ la daꞈ la maˍ la heh la leh G'uiˬsha lehˬ awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ nawˇ la leh, neˉ hk'awꞈ 25 hk'awꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi oˇ kaˬ lo chehˇ leh, maˇ nawˬ de lo chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ ve saˍ laꞈ Daˍviˆ lawˇ yawˇ maˍ ve sheˆ ve yawˇ chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ k'oˆ maˇ k'oˆ, naˍ uˉ lo chehˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve saˍ laꞈ Peˍtruˆ leh Dawˬ leˇ meˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ha pa chi teˇ maˬ lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ jaw maˇ veh k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ tanˇ ve geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve bon lawˬ bon hkawˇ ve awˬ leh meuˇ peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ htawˇ G'uiˬsha chehˇ laˇ ve geh teˇ geh laˬ tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ 29 nyi teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ htawˇ, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, te tuˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a ve kanˉ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ tehꞈ, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ hk'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 29, k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 29, k'aˇ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 29, ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hk'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ka tiꞈ yeˬ gaˇ ve, awˬ nyi htaˇ a ciˉ kaꞈ maˇ pfuhˇ baˬ jaw. Nawˬ maˇ pa hkui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ shaˍ ma shaˍ ma na shiˉ bon geh teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma gu-a veuˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ shinˉ awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon hkawˇ maˇ piˇ daꞈ-e htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le liꞈ peˆ teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a ve le. Ceˇ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ tuˬ bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ Luˬ Hkeˍ leh yaˇ miˇ Grace hpu, naˍ bon shiˉ leh uˉ caˬ hpu leh uˉ caˬ hpui leh dawˬ hehˉ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaˇ miˇ naˍ bon shiˉ laˬ tuˬ ve 27 nyi, shiˉ ngaˇ nyi k'o ngaˬ hui seˆ taiˇ caˇ nyi k'oˆ ve cawˇ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ hawˉ paˇ cawˬ ve le. Meuˇ laˇ yaꞈ k'aw lo seˆ taiˇ caˇ nyi lo hkehˉ caˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Kaˬ lo bon teꞈ hkehˉ te tuˬ cawˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, 27 nyi laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve leh, shaˍ g'oˇ paˇ awˬ 2 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ yoˬ. Hkehˉ caˇ tuˬ ve teˇ geh Hkriꞈ chaw hkehˉ cawˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ hk'e meuꞈ paˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Liꞈ peˆ teˇ g'aˇ le le g'a taˍ ve hk'a shuˍ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'o, hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai leh, yehˬ k'a yaˇ geh teˇ geh g'a ga ha lehˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve mehˍ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ hk'aˇ gu ve, hk'e k'o awˬ hk'aˇ gu ve k'oˆ ve ပြင်ဆင် ve naˉ. Chaw yaˇ ceh tiˉ awˬ hk'aˇ gu laˇ, chaw yaˇ ceh tiˉ kanˇ maˇ jaˇ huiˍ jaˇ laˇ k'o maˇ heˆ law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, paw la tuˬ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ hk'aˇ gu law k'oˆ ma le, yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu ve law le. Chi pa taw chi teˇ shiˉ awˬ lawn miˇ hkaˍ liꞈ ngaˇ awˬ lawn teh leh awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu ve, awˬ hk'aˇ gu ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, ha pa chi teˇ maˬ gaˬ laˇ k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ te leh awˬ hk'aˇ gu puiˉ-a. Miˬguiˬ ma chi teˇ peˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, venˇ teˇ hpaˍ, hk'aˆ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn awˬ hk'aˇ gu ve le. Caˉ daꞈ leh naˉ, hk'e k'o, hpehꞈ pawehˇ te leh hpehꞈ pawehˇ leh te leh awˬ hk'aˇ gu ve maˇ heˆ law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ gu ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, laꞈ shawˍ awˬ hk'aˇ gu ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ hk'e aˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hk'e le naˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu ve, hk'aˬ htaˇ le k'o, chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aˇ gu-a laˇ ve, caw gu-a laˇ ve chaw hui kaꞈ hui ve yoˬ. Ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ, peuˬ kaꞈ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yuˬ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ la ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ chaw, nawˬ hui ve heuˬ ve hkeuꞈ ve, nawˬ hui ve g'a peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo beh tuˬ awˬ pon yuˬ laˇ ve laꞈ shawˍ chaw, dawˇ sha gawˬ leh ve laꞈ shawˍ yuˬ laˇ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aˇ gu-a k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma taˇ tcuhˇ daꞈ taˇ beuꞈ daꞈ k'oˆ gaˇ naˉ, awˬ hk'aˇ awˬ g'a gu ve yoˬ. A laˬ, hti caˇ te dawˬ ve kaꞈ g'a te ve, bon kaꞈ g'a lawˬ ve, bon hkawˇ kaꞈ g'a na ve k'oˆ gaˇ naˉ. Hk'e k'o, awˬ hk'aˇ gu ve caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo meh hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve k'oˆ ve, yawˇ lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ, yawˇ geh lo teˇ geh k'aw jaw lo chehˇ-a ve, mvuhˇ naw ma ve k'aw jaw lo chehˇ-a ve, yaꞈ e mehˍ, mvuhˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ e mehˍ, yaꞈ e leh chaw yaˇ ca htehꞈ hk'awꞈ piˇ mehˍ, chi hk'e ce sehˆ k'oˆ ve meh. Awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ teˇ taw teˇ taw hk'a dehꞈ gu law k'oˆ ma G'uiˬsha chi le. Awˬ e Maˍriˆ ve yaˇ luˬ awˬ hk'aw lo uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo maˇ kuiˉ maˇ hu sheˍ htaˇ kaꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi a shu aꞈ cuˇ leh awˬ hk'aˇ gu le tehꞈ k'oˆ ve naˉ, BC suhˍ ha hk'e htaˇ kaꞈ naˉ, prophet teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ hk'aˇ gu ve law. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve mehˍ. Jawˇmawˇ oˇ ve awˬ hk'e le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Eˇhpaˍraˆ k'oˆ ve awˬ ti ehˉ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve mehˍ k'oˆ ve, a shu teˇ caˉ te leh awˬ hk'aˇ gu le k'o, G'uiˬsha chi prophet Iˉsaˍyaˆ hk'e ve, prophet Miˆhkaˍ hk'e ve, prophet Hawˉsheˍ hk'e ve aꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ paw piˇ-a ve law. Oˇ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ lo aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha meh chi hk'e te leh prophet teˇ caˉ te leh awˬ hk'aˇ gu le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, maˇ na pa taw leh hk'aˬ hk'e leh oˇ awˬ shu ceˬ g'a te ve law. Ha k'aˉ jaˇ. Chi pa taw shu ceˬ shu hpfuhˆ te ve chi aꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ loˍ ve k'oˆ ma. Tuꞈ la gaˬ hk'aˇ, tuꞈ la hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ ga laˇ shehˍ hpaˇ chi loˍ ve yoˬ. hk'anˇ ve yoˬ. A shu ga laˇ tuˬ le k'oˆ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo chehˇ leh awˬ ceˬ te caˇ taˇ. Chi pa taw G'uiˬsha chi shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ ve chaw ceuˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ ve k'oˆ ve chi, prophet Iˉsaˍyaˆ maˇ k'oˆ, prophet Miˇhkanˍ maˇ k'oˆ, Hawˉsheˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ awˬ lawn. Hk'e k'o, prophet teˇ hpaˍ peuˬ a laˇ k'o, a shu awˬ hk'aˇ gu le G'uiˬsha ci awˬ lawn peuˬ le, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh k'ai ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la tuˬ ve mehˍ, paw la peuˬ mehˍ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ law gaˇ law jaˇ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh awˬ hk'e yawˬ hawˉ caˇ chehˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve pa taw leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ le, chi pa taw leh yawˇ hui teˇ hpaˍ le, oˇ heh hk'aw lo kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, shu ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hawˉ leh, yawˇ ve yawˬ ehˉ kaꞈ hawˉ leh awˬ hk'e, kanˉ te chehˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ g'aˇ jehˇ chehˇ ve, aˬ miˍ lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca hto la ve, nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ chi hk'e, a shu maˍ piˇ le k'o, a shu paw piˇ le k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ paw piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ teˇ htaˇ a shu geh k'ai le. Yoˇsehꞈ geh k'ai ve yoˬ. Yoˇsehꞈ k'oˆ ve chaw haˉ paˍ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ mvuhˇ ma teˇ pawˆ kaꞈ maˇ heuˆ jaw ve chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ jawˇmawˇ hk'eun hpehꞈ ve naˉ, yawˇ chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve, yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve Maˍriˆ htaꞈ yawˇ heuˆ tuˬ ka tiꞈ te teh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Maˍriˆ awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ g'a hu tuˬ yoˬ, yaˇ g'a paw tuˬ yoˬ, yawˇ htaꞈ Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ meh g'a meh piˇ tuˬ ve tcuhˉ kuiˬ leh a ma te G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ caˉ yawˇ geh gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chaw haˉ paˍ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ haˉ kaꞈ ka tiꞈ te daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a heuˆ sheˍ k'oˆ ma. Laꞈ k'awehꞈ maˇ g'a toˇ sheˍ, hkehˉ maˇ g'a caˇ sheˍ ve, yaˇ miˇ haˉ chi awˬ miˇ ma g'a te tcuh tuˬ ve g'a heuˆ tuˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw leh Maˍriˆ taꞈ iˉ tehˬ taˉ leh awˬ hk'e hpaw-e tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˇ yaw piˇ ve, Yoˇsehꞈ-oˬ, yaꞈ nyi Maˍriˆ yaˇ hu ve k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo hu ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yaˇ hu la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn Yoˇsehꞈ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu geh k'awꞈ k'ai le k'o, Maˍriˆ geh k'ai ve. Maˍriˆ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ tehꞈ maˍ ve k'oˆ ma. Awˬ hpawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ heuˆ jaw sheˍ ve le, yehˬ k'a teˇ pawˆ kaꞈ maˇ ca jaw sheˍ ve yaˇ miˇ haˉ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh la ve awˬ bon uiˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Maˍriˆ-oˬ, nawˬ lehˬ yaˇ g'a hu tuˬ yoˬ, yaˇ g'a paw tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pa taw leh maˇ heˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw leh g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le nawˬ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ le, teˇ oˇ teˇ naꞈ htaˇ g'awˬ hk'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ yuˬ taˍ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ gu ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˉ kaꞈ awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shu htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu le k'o k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve oˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ paˇ hpawˇ lo chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve G'uiˬsha, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ co-e htaˇ a shu mvuhˇmiˬ yawˇ chehˇ leh jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ meh coˇ awˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ceh k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e te leh k'ai tuˬ ve le lehˬ, G'uiˬsha meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ hpehˇ ve law. Meuꞈ keu shiˍ oˇ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve hk'aˇ suh, yaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ve shi lawˉ baˬ muˇ raˬ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ taˆ ve laˇ leh awˬ hk'e, co meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh te leh awˬ hk'e Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ kaˬ lo paw le. Paw la peuˬ ve jawˇmawˇ awˬ suhˉ hk'aˬ kaˬ lo le k'oˆ ve chi, meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh te leh yawˇ hui g'aꞈ ca leh awˬ hk'e le, G'uiˬsha a loˍ te biˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ ve chaw, aˉ nyi yaꞈ nyi ceh maˇ heˆ, ponˬ la ve nyi hk'awꞈ hk'e htaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve, a laˬ, prophet awˬ co-e htaˇ BC hk'aˬ ma hk'aˬ ma htaˇ ve awˬ co-e taˍ leh, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu taˍ ve cawˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chaw hk'e pehˇ le maˇ heˆ. Le awˬ hk'aˇ hk'a deꞈ G'uiˬsha gu a htaˇ leh hpehꞈ la ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma te pa taw leh awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu hehˉ leh, hk'aˬ te leh awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu le. Yawˇ ve gu ve teˇ ceuˬ le le chaw, yawˇ geh teˇ geh chaw yaˇ kaꞈ pawˆ daꞈ leh g'a gu tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi a loˍ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ gu ve maˇ heˆ. Le yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ gu ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw yaˇ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh yawˇ hk'a shuˍ ehˍ g'a pawˆ taˍ leh g'a gu tuˬ ve le. Chi pa taw leh yawˇ dawˇ nyi leh chaw yaˇ awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, yawˇ tiˉ k'o yawˇ shiˍ maˍ chehˇ te leh shiˍ maˍ hkaˇ hkawehˇ leh te k'ai k'o teˇ kanˉ chi peu-eˬ tuˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ te. G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve awˬ lawn cawˬ taˍ-oˬ mehˍ. Yawˇ te taˍ ve yawˇ gu taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ kaꞈ yawˇ te-a ve haꞈ yuˬ leh yawˇ geh teˇ geh pawˆ-a leh g'a te tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi chi hk'e te leh gu taˍ ve le k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi Laˇ huˍ a ceh tiˉ haꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Le 135 ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve chi maˇ heˆ sheˍ le. Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ kawehˆ leh haꞈ ve maˇ heˆ, piˇ chawˇ yaˇ ceh tiˉ haꞈ ve maˇ heˆ, hehˆ paˍ yaˇ ceh tiˉ haꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ haꞈ jaˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ kaꞈ, chaw ceuˬ maˇ shuˍ kaꞈ, tawˇ hkawˇ maˇ bawˬ daꞈ kaꞈ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. A leuˉ leh kaꞈ a shu haꞈ jaˇ le k'o, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ ce. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ tehꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e te Liꞈ hpu hk'aw lo hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ maˬ naˍ mehˆ teˇ maˬ maˬ G'uiˬsha te ve k'oˆ ve, yawˇ geh lo mvuhˇ naw lo cawˬ ve yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yawˇ ve G'uiˬsha naˉ, yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh awˬ hk'e chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la tcuh ve, htaꞈ te tuˬ awˬ pon le k'o, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ k'a suh chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi chi hk'e te leh awˬ hk'aˇ gu ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, piˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, le Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, ponˬ laˬ ve nyi shiˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ k'o, le g'a piˇ tuˬ awˬ pon le dawˇ nyi le shu awˬ pon piˇ tuˬ ve, piˇ tuˬ ve, tanˇ piˇ tuˬ ve, te piˇ tuˬ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ tuˬ ve a laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a nyi k'o, Zaˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ tuˬ le yawˇ. Yawˇ geh lo cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hkehˇ taw piˇ tuˬ ve, yawˇ geh lo awˬ e yaˇ caˉ leh cawˬ ve jawˬ meuˇ leh shaˍlonˍ chu te leh hkawꞈ a leh hkaoˍmonˇ teˇ tiꞈ te leh caˇ k'o suh tuˬ ve peu-eˬ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo te ve hkaoˍmonˇ chi G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ htaꞈ pehˬ caˍ piˇ a ve k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Cawˬ haꞈ pehnˇ ve caˇ tuˬ caˍ piˇ a ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi Dawˍkaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, leh leh Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma tiˉ awˬ lawn te leh henˇ yuˬ le k'o, Dawˍkaˍ htaꞈ henˇ yuˬ ce. Dawˍkaˍ chi awˬ yawˇ geh lo cawˬ ve yawˇ puiˉ yawˇ ceuˬ yawˇ na g'a taˍ ve g'oꞈ ehˉ teˇ hk'awˇ te leh mawˇ tawˇ ve k'oˆ ma le, mawˇ tawˇ ve, a shu awˬ pon le k'oˆ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve cuˇ yiˍ chi mawˇ tawˇ ve le, hpa teˇ maˬ teˇ maˬ g'awˇ nehˉ leh hk'e tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon, chi pa taw leh chi hk'e le ve Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, Dawˍkaˍ htaꞈ henˇ yuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ daꞈ ve law. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Chi nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˉ nyi suhˉ nyi paˍ maˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ caˬ htaiˇ paˇ lo k'ai leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'a caˬ taˍ laˇ naˉ le. Chi cawˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ cawˬ taˇ chi le cawˬ te leh hk'e meh saiˉ cawˬ lo te leh taˇ hk'awꞈ laˇ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'a teˇ hpaˍ, chi teˇ hk'awꞈ hk'e taw taw aˉ poꞈ veuꞈ k'a tanˇ piˇ ve pehˬ piˇ a ve k'oˆ ve maˇ ve k'oˆ leh ca k'oˆ maˇ peuˬ le. Faˍ la te ve k'aw jaw te ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hk'oˆ taˆ naˇ ve k'o kaꞈ chi mvuh chi mvuh k'ai ve naˉ, yuˬ leh awˬ hk'e chi hk'e te leh pehˬ piˇ a ve naˉ, awˬ leh meuˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'e le g'a ve hk'e le, heuˆ a shaˍ laˇ chi ve piˇ heuˆ a laˇ chi heuˆ a laˇ k'oˆ k'o maˇ heuˆ-oˬ caˬ caˬ k'oˆ gaˬ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'a teˇ g'uiˬ chi ma ma taˆ leh hpoˆ piˇ ve awˬ leh meuˇ yawˇ maˇ heuˆ-oˬ k'oˆ ve pa taw leh, choˬ kaˬ lo chi ma ma hpoˆ a sheˍ ve hk'e k'awꞈ te tuˬ le g'a tuˉ baˬ tuˬ laˇ, maˇ hpehꞈ. K'awꞈ yuˬ leh oˇ awˬ tawˍ peu lonˉ g'uˇ suhˍ, k'aw jaw g'uˇ suhˍ le, faˍ la g'uˇ suhˍ miˬ tawˍ peu lonˉ, chaw teˇ hpoˆ oˇ teˇ hpoˆ oˇ teˇ hpoˆ taˆ hpoˆ a piˇ ve, piˇ g'awˇ shaˍ chiˇ k'ai ve hk'e ve naˉ ne a laˇ, hk'aˬ k'o teˇ hpoˆ lonˉ piˇ g'awˇ teˇ hpoˆ a ve hk'e veuꞈ k'a teˇ hiˉ yuˬ lo yuˬ daꞈ ve te k'ai loˬ le. Chi taw taw te piˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh taˉ laˇ ve meh le. Ha lehˬ ha k'a te peuˬ taˍ ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaw ma henˇ yuˬ tcuh leh gaˇ k'o, ngaˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh, chi maˇ nehˇ ceh tiˉ yoˬ, hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ nyiˇ hkeh k'oˆ ve pehˬ maˇ lawꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ k'oˍ teˇ htu awˬ pon ceh kaꞈ maˇ lawꞈ caˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ hkeh leh ngaˇ shiˍ ve chaw maˇ jaˇ leh chaw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ngaˇ hinˉ g'a caꞈ piˇ leh awˬ leuˉ 12 hk'awꞈ lawˉ tawˆ la ca ca, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve meh. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, le taˇ hpehꞈ bawˬ, le taˇ hk'aˇ, le nyi ma kaꞈ taˇ luˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi. Hk'aˬ ma ma cawˬ le k'oˆ ve chi htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve, သနားခြင်းကရုဏာ k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve, a sheh htaˇ k'oˆ ve hk'a neˉ le, a shu yawˇ ve venˇbaˆ pa taw leh, maˇ k'oˆ te yaꞈ te hpiˇ ve pa taw leh maˇ k'oˆ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a suh chehˇ ve chi hk'aˬ lo ceh tiˉ tuˬ keu suh mehˍ teˇ co e co co taiˍ taiˍ maˇ k'oˆ, k'a suh chehˇ ve iˉ kaˆ laweh chehˇ ve piˉ g'awˬ ehˉ hk'e ve naˇ, a shu ga piˇ tuˬ le, le a shaꞈ poˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve, venˇbaˆ ponˬ tuˬ te taˉ laˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, le Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 61 ka naˉ 1, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Le, kanˇ paˆ piˇ ve ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ. Htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le k'oˆ k'o, haˍ g'awˇ ve chaw hui aꞈ daꞈ ve awˬ lawn hto piˇ tuˬ, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui aꞈ dawˇ sha la piˇ tuˬ, shu mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ ceˬ te chehˇ awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw leh htawnˍ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e k'o, htawnˍ hk'aw lo htawnˍ yaˇ geh teˇ geh yaꞈ shawˉ naꞈ 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ chehˇ ve htawnˍ yaˇ, a laˬ hk'e 3000 g'a laˇ. Chi ma ma maˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ hpu tanˇ tanˇ piˇ taˍ peuˬ ve laˇ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tehꞈ k'oˆ ve law. Leh ha k'aˉ puiˉ piˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Prophet Miˇhkaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve chaw, chaw yaˇ ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo paw la ve ce. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ na ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha g'a vuiˇ daꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha leh chaw yaˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve ce. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve peacemaker k'oˆ ve le. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo gawˬ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aˇ chi hk'e gu a ve ce. Awˬ nu teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve k'o, dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw lo haw haw chiˇ chiˇ te leh, hpui maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpui baˬ laˇ tuˬ, dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi prophet Miˇhkaˍ kaꞈ yaꞈ nyi chi hk'e k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw yaꞈ nyi co ha yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, le htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw leh htawnˍ hk'aw lo ceh tiˉ g'a chehˇ piˇ k'oˆ leh shu aꞈ laˬ naw taˇ juˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ taˍ ve, te yaꞈ taˍ ve, dawˇ yaꞈ taˍ ve, k'ai yaꞈ taˍ ve, nyi yaꞈ taˍ ve hk'a ceuˬ venˇbaˆ cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Oˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ-aw mehˍ. Shawˉ teˇ shiˉ peuˬ a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve mehˍ chi teˇ yanˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ-aw mehˍ. Shiˉ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ-aw mehˍ. Ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon a pa taw leh hkehˇ la na e la tuˬ ve mehˍ. Lehˬ dawˇ haˍ gaˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ-aw mehˍ. Lehˬ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e te awˬ hk'aˇ gu taˍ le. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ ce. Lehˬ ha lehˬ ha k'a te, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te law k'o kaꞈ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve ha lehˬ ha k'a te ce. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve cawˬ ve hk'e le, ha lehˬ chehˇ-oˆ, Jawˇmawˇ laˬ-oˬ le. Ha lehˬ, ha lehˬ G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ chehˇ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha teˇ hkui teˇ hkui g'a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Maˇ ha lehˬ ve aˬ ma pa taw leh a shu ve awˬ vuiˬ a pa taw leh yoˬ. Lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ vuiˬ, yehˬ k'a caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve awˬ vuiˬ a laˇ, sha g'oˇ neˬ yeˇ aˬ shiˍ maˇ pyeˬ maˇ pyeˬ lehˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ ha lehˬ g'a. Aꞈ kehˉ leuˉ leh k'o awˬ to awˬ hk'aw lo teˇ aˬ naˍ teˇ ceuˬ ceuˬ pfuhˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma cawˬ ve pa taw maˇ ha lehˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ha lehˬ mehˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ aꞈ maˇ caˇ daꞈ, ngaˬ hui aꞈ maˇ caˇ daꞈ ve hk'e k'ai naˇ, lehˬ ha lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ shehˍ law laˇ laˇ. G'uiˬsha maˇ suh tcuh laˇ shehˍ ve pa taw leh 2024 hk'awꞈ yaꞈ nyi 22 nyi hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha geh lo hk'a laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le chaw hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ laˬ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ maˇ yoˬ. Pa taw leh miˇ hkaˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ dawˇ nyi a nyi, nawˬ chi 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve naˍ naˆ chi heh jaˇ taˉ laˇ. Nawˬ htaꞈ g'a taˉ-oˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ naˉ leh nawˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu mvuh chehˇ ve naˉ, nawˬ htaꞈ oˇ ve tiˉ dawˇ tcuhˉ chehˇ ve, oˇ ve maˇ laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a chehˇ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ ha lehˬ-aw laˇ maˇ ha lehˬ laˇ k'o, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ a ceh nyi nyi. Teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw yaˇ chaw te puiˉ a, nyi ma hk'aw lo maˇ ha lehˬ kaꞈ, oˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ maˇ mawˬ a laˇ k'o, maˇ k'ehˉ gaˬ kaꞈ k'ehˉ sheˍ lehˬ k'awꞈ te maˍ laˇ peuˬ a laˇ, aˉ hk'aw gaˬ k'o chuˇ nyi k'awꞈ te puiˉ ve, chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ lehˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ dawˇ nyi a nyi. Lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve shehˆ ha hkawꞈ chi ngaˇ nyi peuˬ la hpawˇ chehˇ taˍ ve mehˬ. Maˇ ha lehˬ lehˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ e le. Lehˬ ha lehˬ ve pa taw leh kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ oˇ ma, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ kawehˇ teˇ hpaˍ oˇ suhˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shiˉ k'awꞈ ji yehˬ k'a bon lawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˉ-oˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw ha lehˬ leh yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chi nyiˇ hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e, laꞈ shawnˍ g'a k'awꞈ pa daꞈ tuˬ shiˍ k'oˆ ma, liꞈ hkawˇ g'a k'a tuˬ ve hkawˇ yehˬ g'a k'a tuˬ shiˍ k'oˆ ma, 25 nyi gaˬ laˇ k'o oˇ paˆ awˬ chaw bon lawˬ peuˬ a leh k'o, oˇ paˆ htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ ve hkui chaw hkehˉ chaw g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve k'oˆ ma, 25 nyi mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ laˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha g'a k'awꞈ nyi tuˬ ve k'oˆ ma, a laˬ pawehˇ g'a k'awꞈ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ma, liꞈ hkawˇ g'a k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'oˆ ma, ha lehˬ ha k'a te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Maˇ ha lehˬ k'o chaw yaˇ chi maˇ te gaˇ lawˬ, teˇ peu-eˬ tiˉ yoˬ. Ngaˬ maˇ te k'oˆ laˇ k'o maˇ hpfuhˆ nyi ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ chi a. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te gaˇ la ve nyi ma pfuhˇ la ve, a laˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi le le teˇ taw le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ha lehˬ chehˇ-aw mehˍ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ nyi leh ha lehˬ chehˇ-aw. Nawˬ ve yehˬ k'a nyi leh nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw. Lehˬ ha lehˬ chehˇ-aw. Nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Leuˉ leh yaꞈ nyi k'o ngaˬ awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ naˉ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi paw haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu nyi k'o, saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ ma naˆ shiˉ bon nawˬ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ biˇ le, ngaˬ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ biˇ heˆ dawˇ leh, ngaˬ ve a shaꞈ dawˇ nyi a nyi, a shaꞈ ma nawˬ 35 hk'awꞈ teˇ shehˍ, a ha lehˬ jaˇ k'oˆ ma yawˇ 35 hk'awꞈ k'oˆ la ve pa taw le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'awꞈ la ve le, a shaꞈ ma nawˬ 40 ceh teˇ shehˍ ngaˬ nyi ve k'o, a ha lehˬ a mehˍ le 40 k'oˆ la kaꞈ, ponˬ la ve teˇ k'o, 74 hk'awꞈ December pa 22 nyi, shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ paw ve yoˬ. 22 nyi yaꞈ nyi naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e cawˬ shiˉ nyi mvuhˇ shawˉ paw ve cawˬ, mvuhˇ shawˉ paw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ shawˉ ma meh meh naˍ shiˉ bon hpehꞈ ve law. G'uiˬsha bon yoˬ chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Pa taw nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ sheh htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ paw nyi paw haˉ ngaˬ geh teˇ geh paw nyi paw haˉ g'a haꞈ yuˬ chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve ha pa teˇ maˬ paw nyi paw haˉ g'a mawˬ ve yaˇ miˇ ehˉ nyi ngaˬ diˬ shiˍ laˇ leh na lawˉ bon kaꞈ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve yoˬ. A laˬ, leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, chi ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, shoꞈ shaꞈ tuˬ ve, a laˬ dawˇ maˇ tawˆ gaˇ maˇ pawˍ k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ yuˬ baˬ le. Ha lehˬ ha k'a te, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve mehˍ. Nehˉ nyi k'awꞈ chi hk'e ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh laˬ tuˬ ve 25 nyi le Christmas ve awˬ nyi oˉ k'oˍ peuˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ 10 naˍ riˍ le hk'a gaˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ bon yaˇ shiˉ a ciˍ maˍ htaꞈ chi teˇ shiˉ bon hkawˇ maˍ laˇ ve geh teˇ geh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ bon lawˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ mawˬ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Taˇ kuiˬ htaˇ yawˇ hawˉ paˍ tiꞈ miˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve, Naˍ shaˍ ve k'a muiˬ hkawˇ yawˇ hui g'a k'aˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. sheˍ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htawˇ hk'aw sheˍ paˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Yeˍsuˆ paw ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la teˇ yanˇ, nyi ma hk'aw lo ha lehˬ jaˇ te ve yoˬ. Teˇ kaˬ le Hkriꞈ yaˇ hui ha lehˬ chiˇ mvuh ceˇ, nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ naw tcuh, mvuhˇ naw tcuh yaˇ chiˇ mvuh hk'e, chiˇ mvuh hk'e, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ chiˇ mvuh sheˍ, chiˇ mvuh sheˍ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ sheˍ paˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw la peuˬ. Kawꞈ daꞈ ve teˇ haˉ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la, mvuhˇ naw hk'oˆ meuˇ kuiˬ awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ hui chiˇ mvuh chehˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh, mvuhˇ naw tcuh yaˇ chiˇ mvuh hk'e, chiˇ mvuh hk'e, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ chiˇ mvuh sheˍ, chiˇ mvuh sheˍ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ sheˍ paˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ, paw la peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shinˉ ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ aˉ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, kawˇ kaˇ haw mawˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve, htaˇ po htaˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hkawˇ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui ceh cawˬ shaˍ ma htaꞈ leuˉ leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ peuˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'aˉ mvuh le naˍ baꞈ 57, k'aˉ mvuh le naˍ baꞈ 57. Ngaˬ hui chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ shaˍ ma shaˍ ma naˍ shiˉ bon, bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh to k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Ve chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ ha k'aˉ naˉ-oˬ ve le, ve lo chaw hk'a peu-eˬ paw la-oˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ ve Jawˇmawˇ htaꞈ ca nyi naˍ, Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha k'aˉ puiˉ ve, ha pehˇ ve, ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi 24 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ k'awꞈ paw la peuˬ ve awˬ lawn aꞈ te leh, k'a chiˇ mvuh chehˇ ve, tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve geh teˇ geh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve yonˍ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh, aˬ to ve g'uˇ suhˍ hpawˇ co co taiˍ taiˍ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo, venˇ yaˇ g'awˇ leh zuhꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw